Hei, Olli on siin ja nüüd viimane kord, kui me seda kaunitari nägime, parandus mitte nägime, vaid siis, kui me selle kallal tegutsesime, siis me tegime ära tagapidurid, kettad, klotsid, käsipiduri asi ja, või noh, käsipiduri süsteem. Ja siis oli see, et mul olid ette tellitud ette ka kettad, klotsid ja supporti remontkomplekt. Ja siis ütlesime, et järgmine kord peaks seda tegema. Nüüd on järgmine kord käes ja me ei tee seda. Aga mida me ikkagi teeme, on asi, mida ma pole kunagi varem teinud, nii et ma olen natukene hirmul. Nii et jaa, hakkame aga pihta. Ullaan. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. No aga mis on see asi, mida ma pole varem teinud, mida me siis täna tegelema hakkame? Tegu on, juba nagu oleme siin esisillas ja asi, millega me tegeleme, on siis esisild. Ma siit natukene juba määrisin ära, aga teeme siukse, ma ei tahaks öelda esisilla restaureerimise, mis iganes, aga mul on siin uus see kõverõõts, uus rooliots, kogu see roolivarras või mis iganes selle nimi on. Mul on olemas ka uus see õts ja kus on siis tabika kont seal taga. See on mul ka uus mõlemal poole ette ja muidugi uued kettad, klotsid, aga täna keskendume silla peale, mis on natukene hirmutav, sest et ma pole kunagi varem oma elus mitte ühtegi silla detaili vahetanud, aga üks päev on ikka esimene kord ja tegelikult ma natukene hirmul olen veel sellega, et me siin natuke aega tagasi üritasime Rasmusega koos. Jah, me ei ole tülis, me oleme koos Rasmusega teinud asju, millega läheb veel natukene aega, aga me üritasime siin 61 kärukonksu pistikut ära vahetada, mis oli siin kenasti ära oksudeerunud, nagu näha. See on meil siin veel pooleli, eks selle kohta tuleb ka veel video. Aga ka siin olid ilusti roostes poldid ja nüüd ma ei tea, millal see kärukonks pandud on. Ma tean, et see on ebaoriginaalne küll, aga see auto on 10 aastat seisnud, nii et aga midagi muud pole teha, kui et hakkame pihta. Hakkaks äkki pihta siit kunde poolt, kus on natukene rohkem valgust, natukene rohkem ruumi, kui me juba teame, mida me tegema peame, siis saame minna juhi poolele. No nii, kõigepealt nagu ikka tuleb pidurid eest ära saada ja H7 on meil liugurid äkki. Ma juba siin lasin täiega seda release oili ka igale poole. Vaatame, kuidas hakkama saame. Neil olid tegelikult kaitsekummid ka peal, aga need ma juba võtsin siit ära. Me oleme esisillas ju. Natuke lihtsustame endale tegevust. Abadett. Nii, klamber. Mul ei ole kohe kruvikeerajat käe pärast, aga ma ei viitsi järgi ka minna. Nii et üks kohe lehtvõtjana. Toon vararaud. Nii,
vaatame korra selle ketta lukustiga ära. Laps. Ketta lukusti on lahti. Võime jätkata supertiga. Tegelikult peaks kruvika tooma, aga läks liiga lihtne. No, ikka liugurid liiga ees, jah. Võtame välja täiesti. Apsti. Võtame selle piduri fooliku sealt klambri vahelt ära. Ops. Paneme ta siia natukeseks. Nii, ja siis me näeme kelgupolte. Nii, mis moodus kelgukad need olid? Kas need olid ära paisunud 16-sed või taga on erinevad? Vaatame. 17 ka ei lähe peale. 18 ka ei lähe peale. No 19 läheks nagu. Sul suportil võiks olla mingi parem koht. Kas see mahub siia alla? Jepodi. Saame suporti sinna panna. Nüüd saame ketta küljest võtta. Hops. Natukene, ma ütlen release oil, aga tegelikult on penetrating oil. Paneme seda vahele. Ops, sa juba tead, kus kohas seda saada. Vana hea mototron.ee. Peab kuuma tooma. Ma kahtlustan. Toome kuuma. Hops, kuidas tuleb ära. Noh, kuidas sind siis kätte saab? Ütleme nii, et kui ma juba ketast maha ei saa nii lihtsasti, ma ei ole väga optimistlik nende silla detailide osas. Tule ära nüüd. Tule ju. Veel kuuma. Sulatame lahti selle rooste. Tule ära nüüd. Panen praegu kaamera kinni, ei taha liiga pikaks ka seda värki jääda. Tuleme tagasi, kui ketas maas. No nii, nüüd on kulunud mingisugune 10 minutit ainult tegelikult. Sain, võib-olla veidi rohkem, aga sain siit lõpuks ketta maha, kuumutasin ja
siis ma hakkasin tagantpoolt peksma, eks mul tegelikult on uued kettad, aga ma ei tea, võib-olla ei ole samad, et siis ei hakanud aga alguses, aga lõpuks sain ikkagi küljest ära. Siis ma mõtlesin, et kui mul juba selle poolega nii suur jama oli, et siis ma igaks juhuks võtsin teiselt poolt ka kõik ära ja ütleme niimoodi, et siit poolt tuli tegelikult palju lihtsamini lahti. Nii supporti, liugurid kui ka kelgupoldid ja ketas lihtsalt kukkus küljest ära, et see ketta kinnituskruvi tegin natuke lahti ja siis juba ketas hakkas pealt ära vajuma. Nii et selle poolega läks nagu nõksa paremini. Ma loodan, et see jätkub ka siis, kui me lõpuks jõuame sildade juurde. Aga sillad. Ei tunne ennast üldse kindlalt, aga puhu muidugi tolmu silma. Ei tunne ennast üldse kindlalt, aga jah. Põhimõtteliselt vaatame üle, mis meil siin on siis. Meil on siin taga kõverõõts, tagumine õõts, alumine õõts, mis iganes pidi seda nimetatakse. See teeb meil 55 mile an hour shake'i ja see on meil äkki sellega sealt kinni ja sealt kinni ja siis ta tuleb siia kändmiku külge. Siin kohas on meil rooli ots ja siis on stabika kont on meil ka siin. Ülemine ots, alumine ots on seal, on see jah, peaks olema. Ja siis meil on, muidugi nüüd ei saa keerata ju, ma võtsin kettad küljest ära, aga meil on eesmine ots, mis on siis sealt kinni ja tuleb sinna alla. Nüüd 34 sillad on võrdlemisi huvitavad selles osas, et see munakas tuleb pealt. See munakas tuleb pealt, mis on siis selle kõvera tagumise õõtsa oma, aga ma siis proovin õigeks väänata, et see läheb nüüd alt poolt, et saaks lõbusam, et saaks põnevam. Ja siis on see, et on tegelikult üks plaat, meil tuleb kogu käänmik, on meil siis vedruassamblee, siin sees on siis see amort ja kõik see on nagu ühes tükis ja kõik need õõtsad asjad kinnituvad siis plaadi külge, mis on omakorda siis 3 poldiga alt poolt üles pandud, et saaks lõbusam. Nii et jah, vaatame siit edasi, mis pidi mida, kuidas on lihtsam lahti võtta. Siit on näha, ma olen teinud kõik 3 polti. Siit ei ole näha, aga ma olen teinud õrnalt lahti, mitte küljest, vaid õrnalt lahti teinud kõik 3 polti, mis hoiavad siis kinni seda plaati, kuhu külge on kinnitatud mõlemad õõtsad ja rooli ots. Lahti teinud õrnalt, aga mitte küljest. Nüüd on see, et peab välja mõtlema, mismoodi siit edasi minna. Ma arvan, et võib-olla järgmine asi oleks see, mis rooli varras, mis iganes. 17 ju. Vaatame, paneme püssi otsa. Vaatame, mis juhtub. See tuli nii lihtsasti küljest ära. Ja nüüd on see, et tegelikult peaks panema selle mutri siia tagasi ja peaks me seda haamriga siit ülesse või mis iganes. Aga mina käisin Mototronis shoppamas mototron.ee ning mina ostsin omale siukse toreda detaili, kus ma ta pakendist ilusti välja kalvata saan. Opsti, siukene asi ja Mototronist pärit. Kui sa tahad endale ka võtta, kohe proovime ära, testime, kuidas ta töötab üldse. Enne kui ma siin hakkan alusetult reklaamima, on ju. Võib-olla on täis jama, eks ju. Paneme ta sinna vahel ilusti. Nüüd teeme kohe kurja häält. Et ta oleks ilusti seal vahel. Ja siis me saame pressida selle munaka sealt välja. Kas keegi ütleb mulle, mis lehtvõti see on? Kõhutunne ütleb 15.
ma ei tea, miks. 15 on väike, äkki on 17. 17 on väike, äkki on 18. 18 on ka väike. Nii, see on 19. Ja nüüd selle juures on tähtis teada seda, et see ei ole jumala tööriist, see ei tee sul kõiki asju lahti, vaid see on mõeldud aitamiseks. Nii et vaatame, kuidas ta hakkama saab. Noh, väljas ju. Peaaegu. Paneme selle natukene paremini sinna. Aga siit on juba näha, et vahe on vahel ilusti. Noh, tule nüüd ära. Põhimõtteliselt ega ta seal sees enam kinni enam ei ole, kuhu ma haamri panin. Siin. Peaks saama lihtsalt panna tuts ja rooli ots on küljest. Nagu lupsti. Nii, millele ma veel siit ligi pääsen? Poolt pääseb äkki sellele tagumisele otsale ligi. Aga ei pääse. Äkki see asi seal kuidagi. Stabika varras. Keegi teab, mis mõõdus see veel on. Ahah. Tegu on 17-sega. Vähemalt alumine on. Vaatame, mis ma siit. Võtame selle ABS-juhtme siit vahelt välja. Siis pääseb natukene nagu ligemale tollele. Näita mulle 17 pikk padrun. See on nii täpselt siukses kohas, et sinna ei mahu pika padruniga vahele. Aga alumisele mahub. Siis võtame alt lahti äkki või? Siin küljes on juba 17 lahti. Pikka padrunit on vaja. Mul on mutter sees veel. See seletab. Tea, kas siit on näha? Võib-olla mitte. Ei taha ära tulla nii lihtsasti. Release-oili. Kas paneme natuke kuuma ka? Natukene kuuma. Natukene release-oili. Ja natukene püssi. Sina oled lahti ikka mul, eks ju, jah? Lefti luusi, raidi, taidi. No, nüüd see nagu hakkas käima seal. Aga nüüd teda on vaja kinni hoida vist. Mis asi see teiselt poolt on? 19 ta ei ole. Oh no! See on ümar! See oleks olnud 16 vist. Tegelt proovime 16-ga. Äkki päästab veel. Keerleb seest ringi. Ma toon 16 lehe. Äkki 16 leht sobib sinna. Au! See tegin midagi. Munakas siin sees keerleb. Mul ei ole teist 16 kah kinni hoida teda. That's no bueno. See nii kaua, kuni selle peale mõtleme. Vaatame, mis siit see
Ülemine teeb. Sinna ei pääse ligi selle samusegagi narre või selle püsiga. Ups. Nüüd on lõbus, lasime rolli otsa lahti, nüüd saab rolliga keerata ka teda. Ja siin ei ole ruumi selle jaoks. Aga kui ma toon ta natukene madalamale. Ops, siit nagu on ruumi. Noh, ma hääletan kuuma poolt. Can't be stuck if it's a liquid. No, mingisugune liikumine nagu oli. Tea, kas see oli hea liikumine. Ai, kuum. See narr või see leht on ka juba kuum. Jaa. Are you coming out? Siit nagu midagi liiguks. Aga ise asi on see, et kas see munakas seal sees liigub kaasa, sellest ma nagu väga täpselt aru ei saa. Ja muidugi liigub kaasa. Toome siis lukustuvad tangid äiges. Vaatame, kas saame sellega. Proovime alumist. Tahan väga lukustuda. Does not bode well. I am not happy about this. Sest et nagu see 16 leht, see ka ei püsi seal ilusti. Ja sellega mul ei ole vapšee midagi teha. Selle ülemisega. Do I do the relakas? Perhaps. Vaataks äkki siis mingisugused teised poldid siit üle. Vaataks selle tagumise õõtsa näiteks. No nii vahelduse mõttes. 22. Niimoodi. See on peaaegu lahti. Kui ligipääsetav siit. See seal on. Ülilõbus oleks tõstukit omada, aga no ei ole näha. What can you do? Ei olete sellega ka sinna lähedale. No siis, kui ma liigutaks täiesti ära, paneks rooli otsa ilusti omale kohale. Kui ma rooli otsa just ära on, kas mul on piisavalt ruumi selle jaoks? Ei ole. Mitte vähimalgi määral. I guess 22-23 lehti tiis. Võtame 24 ja 21 ka kohe siia. Ei ole ruumi, aga prooviks jalaga lükata. Märksa lihtsam oleks see, kui eest ära võtta kogu see haab siit nii-öelda. Liigub. Käsitsi veel ei jaksa, jalg vahele ja Vaata, kui mul mahuks narre sinna vahele ju. Mis ma loll selle
lehtvõtmega, siis möönan, narre mahub ka sinna vahele ju. Püss võib-olla ei mahu, aga narre küll mahub. Oh no! No nii. Mutter on käes ja sellel on seip ka. Niimoodi, kas ma mahun oma uhke uue tööriistaga siia vahele. Tead, laseks selle plaadi lahti, siis ma saaks ligemale. Kurat, siit poolt ei mahu. Ma ei taha seda kogu konstruktsiooniga ära võtta. Haameridiis. Mul on vaja tõstukit. Sest et see on maratüütu. Sest teda väänata ei saa sealt välja. Ma väga ei viitsi seda kogu amordipüstakut siit eest ära võtta, pluss ma ei saa ju stabika konti lahti. Üle 16 lehte kahet haarata kinni, et teha sealt ülevalt seda lahti. Ja need juuksed on marutüütud. Saaks selle stabika kuskiltki otsast lahti, oleks juba märksa lahedam. Jalaga hoiame lukustavaid tange kinni ja muidugi ei tea, kas see teeb midagi. Tahaks püssiga lasta. Nagu ma tean, et autoremont ei ole kõige graatsilisem töö, aga no see on juba natukene. Need ei hoia kinni. Need lukustavad tangid. Need ei hoia kinni. Mitte millestki siit täitsa vees. No proovime seda alumist siis. Alumist õõtse, et mul oleks midagigi ette näidata. No ma pean nii vana ära käima, nii et paneme siit pausile, jätkame siis, kui mingi idee on. No nii, nõks aega on hiljem, käisin, tõin pere ära. Uus soeng, et ei jääks enam rattakopis kinni. Seisukord, ma korra hakkasin siin juba tegutsema, et vaataks, võtaks. Tegin siit ABS juhtme lahti. See tuleb sealt veel välja võtta. Võtsin juba mutri ära sellel teisel rooli otsal, sisemisel. Ja tuleb välja, et ikkagi on vaja või oleks mõistlik võtta kogu see kompott siit juurest ära. Aga me ei saa seda stabika konti siit oma koha pealt kätte mitte mingit pidi. Nii et jah. Kontus removus. Nüüd on stabika kont lahti. Ega ma ei teinud teda õigest kohast muidugi lahti, aga lahti ta on. Aga nüüd ma saaks ära võtta. Ma viisin juba kõik oma tööriistad minema. On 22, ei ole 22. Ma saan ära võtta selle käänmiku siit. Kuidas mul selle ABS juhtmega läheb siit. Ops, nii ABS juhe on oma koha pealt lahti, nii et jah, need 3 bolti siit, ülalt 3 bolti ja kogu see käänmik tuleb välja. Ja, kes teab muidugi, mis boldid need enam on, mis suuruses. 19. Ja, pikendust aga vahele vaja. Siin on isegi tseraamikut vist vahele pandud või? Nii, ja see tagumine tuli ilma pikenduseta ära võtta. Mul ei ole ligipääsu sellele. Sest et see tagumine on siukses kohas täpselt, et ainult teatud
nurgal saab sellele ligipääsu lihtsasti. Mul ei ole selle nurgal auto hetkel. Näpuga ei saa keerata juba või? Hülinapilt. Ops. Nii ja number 13-tega need lahti. Ja kas selle peaks ka enam ära võtma või? Ei pea toda ära võtma. Äkki kukub ise välja. No, mis ta nüüd teeb? Nüüd ta tuli siit alla. Ahah, mul on vaja kruvvar sinna vahele lüüa. Habad ja ets, tule nüüd. Ops, käendmik väljas. Oleks maru hea juba ära vahetada mordid ja vedrud, aga mul ei ole neid. Ja siin on, paneme siit kohe reliefsoiliga. Siin on see plaat. Eesmine ots siia, tagumine ots siia, rooli ots sinna ja siis tabikas läks sinna taha varda külge. Nii, ja nüüd ma saan panna oma ülihea Mototronist saadud tööriista siia. No. Äkki? Ei. Jaa. Äkki kui ma keeraks ta, natuke modifitseeriks, keeraks ta selle pealmise poole siit otsast ära ja paneks ta teistpidi tagasi, mis me sellest arvame. Ega ta ei ole mõeldud päris niimoodi, aga kes ei riski, see šampust ei joo. Vist öeldakse. Sest et tal ei ole siin teisel pool seda süvendit, kuhu see keeraja minna võiks. Aga niipidi läheb ta vähemalt sinna omale kohale. Sääsed söövad. Õudne. Oh no! See teine õts on siin ees. Niimoodi. Nüüd ta on omal kohal. Nüüd saab hakata 19-ga või? Sääsed. Oli 19 või? Jah. Saab hakata 19-ga keerama. Puh! Küll on tugevasti kinni seal. Kurat, nagu hakkaks kergemaks minema. Raisk nagu ei hakkaks ka. Kui palju jõudu sa tahad? Ikka ei taha tulla, noh. Ossa kurja. No nüüd tuli ära. See ehmatas. Ops. No jõue, üks õõts on käes. Ops. Nii. No see munaks ei tee enam mitte midagi. 22. 22. Kas niimoodi toimib? No näed, ei toimi, ikka on vaja seda tööriistana.
ossa, see pani praksti koos selle kummiõljaga sealt minema. Niimoodi, nüüd ta on seal. Kurat vähe ei karda või pärast saab selle metallkamakaga vastu vahtimist. Oi. Aga ma peaks tegelikult üldse vaatama, et kas see tagumine ka liigub kuidagi pidi. See seal. Kui sa olid 19 seal, siis järelikult sa oled 19 ka siin. Ja või see tagant on siis 20 või? 18 sa ju ometigi ei ole. 20 ja 19 asjad, jah? Seib ja sellel teisel pool ka seib. Mõlemal pool on seib. Nii, ja siis selle ära saamiseks it can't be stuck if it's a liquid. I mean, ütle, mis sa tahad, aga vähemalt mul on siin hästi ventileeritud töökoda. Niimoodi. Määre. Või reliissoil, mida oleks pidanud ennem juba haarama ning haamer. Miks sa välja ei tule? Mu käel hakkab juba kuum. Abadi! Küll see oli tükk tööd. Ja siis mul on ainult üks pisikene rooliots seal, mis tahab kätte saamist. Aga sinna ma juba eos tean, et sobitub see mototroni tööriist. Klõmps. Ja väljast ongi. Niimoodi, ma nüüd lasen kaameral natuke puhata. Enne meil ruumi tegi relakaga siin natuke pättust. Ma teen selle korda ja siis tuleme tagasi. No. Uus päev. Eile jäi seisma mingisuguse koha peal, kus ma ei saanud vist hakkama, midagi ma siin tegin. Igastahes pani kaamera käest ära, keskendusin natukene ning lõpptulemus on siis see. Meil on siis siin uus alumine õõts, ülemine õõts, tagumine õõts, esimene õõts, mis iganes pidi need on. Uus rooliots pani vana järgi silma järgi paika, et oleks enam-vähem kokku jaoks nagu piisavalt aktsepteeritav, et saab sillast endi sõita. Ja sikkene situatsioonile mitte ainult siin, vaid ka juhi pool 2 uut õõtsa, rooliots, see esimene roolivarras. Ma ei tea, kuidas seda nimetatakse, aga jah, see asi. See siin, samamoodi silma järgi paikas. Kui see pole veel kõik. Mul on siin kännmikud on, eks ju, eemaldatud. Uus Stabika varras ka. No nagu näha, siis kunde poolt ma pidin maha lõikama. Nüüd mingisugused asjad tulid siit juhi poolt, tulid märksa kergemini lahti, seal hulgas ka Stabika kont, et sai ilusti isegi keerata. Ma keerasin selle auto küljest ära ja selle keerasin, aga viimased paar keeret oli täpselt nii rasked, et ma enam ei viitsinud, lasin ikkagi relakaga maha.
ja siis hakkas juba jalgpall mängima ja siis oli kiire koristus ja nüüd on siis uus päev. Nii et lööme kõik tagasi kokku, pingutame need mutrid, asjad ära seal ilusti ja saame esivedrustuse tehtuks lugeda. Muidugi ega ma vedrudest ja nendest asjadest, amortidest ei tea, et võib-olla need on ka mingid jamad, aga ja, aga sellest hoolimata, siis eile õhtul ikkagi pidin natukene vaeva nägema, aga no seal olid osad asjad ikka päris kinni, nagu näiteks minu arust, kui eelmisel poolel oli kõrvalistu poolel oli see oli nii kõvasti siin kinni, siis siin poolel oli see nii kõvasti kinni, et ma lihtsalt lähtusin põhimõttest, et can't be stuck if it's a liquid ja lasin kõik no nii kuumaks, et lõpuks kätte saada. Aga jah, kusjuures siin juhi poolel oli stabika kont eraldiseisvalt vahetatud vist, sest et kõrvalistuja pool oli 16 mm, mis väga ei keerelnud ja siin juhi pool oli 17 mm see mutter siin, mis oli märksa lihtsamini lahti tulev. Aga ikkagi ma jään ideele kindlaks, et see tööriist aitas mul päris palju kaasa. Ma sain sellega ikka märksa lihtsamalt asju kätte, kui ma nii muidu oleks pidanud, mis iganes. Ja selle sain ma Mototronist, nii et kui sul on vaja mingisuguseid taolisi sillatööriistu või mingeid muid tööriistu, siis mine mototron.ee veebilehele, shoppe seal ringi, pane oma tööriistad või garaažiseadmed ostukorvi ja ostukorvi lõpus kasuta sooduskoodi Uljan5, kui sinu ostukorv on suurem kui 55 eurot ja sa saad 5 eurot alla. Ma siin kogu aeg räägin, et on garaažiseadmed ja tööriistad ja värgid. Ka näiteks see penetrating oil või release oil, nagu mina teda kutsun. Ka see on Mototronist pärit, nii et igast head ja panevat on seal. Nii et hakkame ka kokku tagasi panema. No nii, nüüd on kõik poldid pingutatud, stabika oma samamoodi. Nüüd paneme selle kuidagi oma kohale siia tagasi. Kuidagi pidi. Oliver, kui sa juba siin oled? Igast tehakse seda nagu... Ops, ja nüüd hoia teda seal. Ega see ometi raske ei ole. Ei, ma sa tõmbasin üles. On lahti vastu ühesõnaga. Ma arvan küll, jah. Tegelikult peaks seda mingi teise tungraua ja asjaga tegema, aga mul isegi on teine tungraud, aga ma ütlesin, et kui mul juba abimees siin on, siis kasutame ta ära. Nii, nüüd tuleb see alumine osa sealt õigesti saada. Oh no, see stabikat ei jälginud. Stabikas on siin vahel. Õnneks mahtus mööda manööverdama sellega. Paeks ikka stabik omale kohale. Nii.
tabikas. Ahah, üks polt. Nõksad serrammikud ka vahele siia. Oliver, kuule. Mine keera rooli. Ja see sobib. Jätka. Veel. Nii, stop. Kiituseid. 81 foot-pounds, they say. 81 on meil 110. Very nice. Sa viitsid rooli hoida või? Ma kuradi tõmbasin nii suure jõuga, et mul hakkab kuradi kogu kändmik keerab ära alt. Ja, lihtsalt koha peal. Ma panin varrega omale vastu täpselt seda põlve kuradi otsa. Ja sa põlved teed. Niimoodi. Abadi hats. Väga kena, aitäh teile. Ma kuulen, et see Hall 34 elab. Vahetas just kojamehi. Mis siin toimub? Aru ma ei saa. Miks siin püsi siin niimoodi? Parem olgu lahti, kui kurat kinni. Alrighty then. Seekord ma isegi veendusin, et klotsid libisevad kelgu sees, enne kui ma need auto külga panen. Mitte nagu eelmine kord. Noh, paljugi enam ju. Paljugi enam. Seda me ei hakka praegu peale panema. See tuleb hiljem. Üks pool. Done! No nii, siin kaamera väliselt jälle, et hoog oleks sees, lõin teise poole ka kokku koos Oliveri abiga. Oliver testis seda kändmiku siis või mis iganes siin pool uus ketas, särgid, värgid, uhke, siin pool uus siis õõts korda 2, uus roolivarras, rooliotsad, mis iganes, kuidas need nimetada, uus tabikakont ja täpselt sama lugu ka teisel pool. Nüüd pedurikolvid, need võtan ma ette eraldi videos, nii et lõpetame selle video ära. Nüüd, kui sa näed ka siin kohas on mul ilusti olemas siis see kelk, aga siin pool ei ole. See on sellepärast, et seal olid keermed omadega läbi ja mul on siuksed toredad head naabrid. Läksin jutule, küsisin, et kuule, kas teil on midagi? Öeldi, et neil poeg töötab kuskil metallifirmas, keermestab mul ära ja siis ma saan sellega külge panna. Aga see pole otseselt oluline hetkel selle video jaoks, et selle ma saan kaadriväliselt ka külge panna. Aga välja tuli meil siis
üks õõts, millel siin ei ole näha, vist ma kardan, aga sellel on BMW märk ilusti peal. Teine õõts, millel on ilusti BMW märk peal. Siin ühel neist on nüüd puks vahetatud, teisel on 95 aasta puks, mis on läbi. Tegelikult need munakad no veel enam-vähem kannatavad kriitikat, aga võiks juba siis uued panna. Ja üks õõts on siis ka BMW oma. See on nüüd mingi teine firma. Stabikad on, seal ma mingisugust märget otseselt ei leidnud. Ja tegelikult need roolivardad, rooliotsad, mis iganes, need olid ka tegelikult päris viisakad, aga samas uus on ikka parem kui see. Ja noh, siis vanad külge roostetanud kettad asenduvad uutega ja siia lähevad ka siis uued klotsid ja uued kolvi remkomplektid. Aga see juba siis teises videos. Nüüd kõik muu on ilusti Newton-meetriga paika pandud vastavalt tähistele, peale siis selle, et kuna mul auto on ikka veel õhus, siis need puksid, mis mul siin kere küljes on, seal taga üks ja siin ees üks, need on veel näputugevusega, sest et need peab siis panema, need osad peab siis panema ilusti siis, kui auto on oma sõiduasendis. Niimoodi, et arvatavasti ma teen seda siis piduritega koos, kui ma tõstan auto ülesse, panen rattad alla ja siis veel ühed rattad sinna alla panen auto sõiduasendisse, et tal oleks ilusti raskus peal ja siis tihendan ära. Aga see video on juba niigi liiga pekast läinud, nii et kui sulle meeldis see video, sa võid sellele julgelt panna like'i. Kui sa tahad näha veel, kuidas see 34 kunagi ta lõpuks äkki ikka jõuab tee peale tagasi ja mis mured veel on siin ees ootamas või kui sulle meeldivad muud minu autod, mul on paar tükki, siis sa võid juba subscribe ida siia kanalile, kui sa seda juba teinud ei ole. Ja all kommentaarides, kui sa jõudsid siia, mis ma kujutan ette, et on jälle väga pikk video, jõudsid siia lõppu, siis võid öelda, et thanks Oliver ja Tanel, sest et Oliver aitas mulle need püstakud sinna panna. Lisaks samal ajal, kui mina autokallal tegutsesin ja tema abi otseselt vaja ei olnud, siis ta kaevas selle suure juurika siit välja. Teeme natukene haljastustööd ja siis Tanel kermestab mulle need kelgupoldid ja selle kelgu enda ära ja siis saamegi lõpuks äkki auto tagasi maha panna. Aga vot, siuke, mis ma oletan jällegi, et on pikk video. Aga proovisin elus esimest korda midagi uut, proovisin sildu teha. Antud hetkel tundub, et täitsa okei tuli välja. Ma loodan.